çınlaması ile ilgili bize sorular geliyor. Kulak çınlaması da tabii ki aslında yaşamayan bilemez. Fakat insanın neresi acırsa canı da oradadır. Kulak çınlaması ile ilgili bize önerebileceğiniz bir şey var mı? Evet var. Kulak çınlamasını tetikleyen faktörler, birçok faktör var. Yüksek tansiyon, düşük tansiyon, kolesterol vesaire vesaire. Ama en önemlisi yine biraz önce söylediğim gibi kimyasallar. Kimyasallar ne yapıyor? Vücudun bütün metabolizmasını bozuyor. Kimyasalları vücut atamıyor. Oraya buraya şuraya depoluyor. Bu da birçok hastalığı tetikliyor. İç kulağın içerisinde salyangoz, salyangozun üstünde tüysüz hücreler var. Halının üstündeki iplik gibi düşünün. Bu tüysüz hücreler dışarıdan gelen ses dalgasını örs çekiç üzengi vasıtasıyla salyangoza bildirir. Salyangozun içindeki bu tüysüz hücreler sinir demeti buradaki ses dalgasını beyne iletir. Beyin de bunu yorumlar. Saniyenin 1/1000 kadar bir sürede. O kadar hızlı çalışıyor bizim insan beyin. Hemen der ki bana şu cevabı ver. Fakat burada halının üstündeki iplik gibi o Haarsel'in dediğimiz tüysüz hücreler beslenme anormallikleri, yüksek tansiyon, düşük tansiyon, kolesterol veya çok gürültülü bir ortamda çalışma veya askerler ve polislerin ateşli talimleri sırasında ne oluyor? Deforme oluyor. Eğiliyor, bükülüyor vesaire. Sesi iletemiyor. Bunu besleyen damarlar da, tüysüz hücreleri besleyen damarlar çapı 6 angstrom. Nanodan daha küçük. O kadar. Yani şu saçın 1/1000 kadar kalınlığı. O kadar hassas damarlar. Ne oluyor? Burada zafiyet olursa, beslenemezse tüysüz hücreler sağa sola eğilir, bükülürse akordu bozuk saz gibi cızırtı yapar. Veya kanun gibi. Ayarlamasan ne olur? Problem Güzel bir yaratır. ses yerine, ahenkli bir ses yerine cızırtı gelir. Evet. Kulakta böyle cızırtıyor. Şimdi Yasemin Hanım tam 20 yıldır kadıncağızın kulağı çınlıyor. Dedik uyuyamıyor, uykuya dalamıyor. Uyandığı zaman kulak çınlamasına tekrar uykuya dalamıyor. Stresli, gerilimli, uykusu rahat uyku uyuyamıyor. Günü yani perişan oluyor. Denemediği şey kalmamış. Beni aradı. Ne yapılabilir, ne yapılabilir? Şimdi bununla ilgili ginkgo biloba. Ginkgo nedir? Şu 2 loblu yaprağı olan bir bitki, ağaç. Sonbaharda çiçek yaprakları altın sarısı rengini alır. Bunun yaprağın birleşiminde ginkoloid denen etken maddeler var. Ginkoloidler beyne kan akışını artırır. Pıhtılaşma kan sayısını azaltır. Yani kanı doğal sulandırıcı. Herhangi bir yan etkisi yok. Beyni, gözü, kulağı besleyici özelliğe sahip. Bu ginkgo ile ilgili birçok klinik araştırmalar yapılmış. Sadece Almanya'da bir yıl içerisinde 292 kulak burun boğaz doktoru kulak çınlaması, diğer adıyla tinnitus rahatsızlığı yaşayan hastalar üzerine denemişler. 1357 hastayı tedavi etmişler. Fakat sadece tinnitus yani kulak çınlamasına karşı ginkgo yeterli gelmeyebilir. Neden? Neden hocam? Ne ekleyelim üzerine? Çünkü damarların iç yüzeyinde plak oluşmuşsa plağı çözmek gerekir. Bunun için iksir. İksir, limon suyu, sirke, sarımsak, zencefil, zerdeçal, kurkuma, longa, altın başak, otu, zeytin yaprağı, kakule içerir. Oo maşallah. 19 çeşit bitki. Bu bütün damarlar açar. Kalp damarlarını, beyin damarlarını, organlardaki bütün yağlar eritir. Bazı vatandaşlar diyorlar ki ben iksiri kullandım, çok zayıfladım, zayıflamak istemiyorum diyorlar, şikayetçi oluyorlar. Aynı zamanda zayıflatıyor yani bu Zayıflatır. iksir dediğiniz. Güzel. Tamam. Onu ayrı kullanabiliyorlar mı hocam? Tabii tabii. Güzel. Sarımsak kokusu olduğu için biraz rahatsız oluyorlar ama